Baby, oh, eto. Kunin mo yung gatas mo. Kunin mo, dali. Eto yung, baby, oh, eto yung gatas mo. Kunin mo. Ay, ito, oh. Ayan, oh, ayan. Kunin mo. Kunin mo yung milk mo. Inis na. Kunin mo yung milk. Ere yung milk mo, ere. Oo. Nalaglag. Oo, nalaglag ba? Ere, oh, ere. Ere yung milk. Oo. Inis na. Oo. Ere yung milk eh, oh. Ayan, oh. Hindi makuha. Eto, oh. Naku, kawawa naman.